Аханатә Нестор Лакоба дахьынхоз аҩны ргылан 1912 шықәсазы, 1992 шықәсазы Аԥснытәи акоммунисттә партиа иаднакылаз ақәҵарала, Лакоба дахьынхоз аҩны музеины иҟаҵан. Аԥсны аибашьра ианалага амузеи иҩназ архивтә експонатқәа рдәылгара рылдыршеит аусзуҩцәа. Еиқәдырхаз маҷым, иахьатәи аамҭазы урҭ маҷ-маҷ реидкылара иаҿуп. Ааԥхьара ҟасҵахьан аҭаацәа рҟны џьара акыр, абри аамҭа иадҳәало адокументқәа, Нестор иҭаацәа роума, мамзаргьы аус ицызуаз роума, ирыдҳәаланы џьара акыр ҟәырҷахақәак нханы иҟазар, иаҳзааргартә еиԥш, иахьагьы аҳәара ҟасҵоит убри аҩыза. Аибашьра иацәынханы иаҳзынхаз иара Нестор иархив хаҭоуп, иара рацәаӡам, иаҳцәыӡызгьы маҷӡам, аха убри иҳамоу ҳхы иархәаны ҳаҿуп. Ацхыраара ҳарҭоит Урыстәыла акультура министрра адҵа иҟанаҵаз ала, аибашьра ҟалаанӡа уи ареволиуциа амузеи акәын. Убарҭ ацхыраара ду ҳарҭоит, Урыстәыла архивқәа рҟны имаҷымкәаны ирыԥшаахьеит амаҭәарқәа, иҳахәаша, абра иҳадыргалаша. Нестор Лакоба имузеи ахыбра, ауадақәа зегьы иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ирҿыцуп. Актәи аихагылаҿы аусзуҩцәа руадақәа иҿкаахоит, уи адагьы уаҟа аиԥыларақәа мҩаԥыргалоит. Аҩбатәи аихагылаҿы ауп еиҳарак аекспозициақәа ахьӡыргахо. Амузеи шьақәгылазаауеит 20-тәи шәышықәса инаркны Аԥсны знысыз аҭоурых зныԥшуа аекспонатқәа рыла. Уи зегьы алыршахоит Аԥсни Урыстәылеи русеицура иалҵшәаны. Иара Нестор иархивҵәҟьа ахаҭа Гувер институт ҳәа изышьҭоу убрахь иабхәында ихәыҷқәа, нас аибашьра ашьҭахь убрахь ахәыӡ хнирҭеит ҳәоуп ишаҳдыруа, уаҟа иҟоуп, аиашазы, уажәшьҭа акыр ҭаҳгарц ҳҭахызар, иаҭахуп ахә шәаны, иалкааны, амала уахь ирымоу зегьы абас 95% рҟынӡа иҭаҩны иҳамоуп уахь аматериалқәа, уи Станислав Зосим-иԥа иаҳзаанижьыз ауп. Амузеи аартра аус адагьы, ари ахыбра аусзуҩцәеи Аԥсны акультура аминистрра ахаҭарнакцәеи еивагыланы амузеи еиқәнархахьаз аҭоурыхтә қьаадқәа аелектронтә шәҟәахьы рҭагаларазы апроцесс хацдыркит. Уажәнатә абжеиҳан ҭаргалахьеит. Аҳәынҭқарра иахьазын акультура министрра Аԥсны Ахада идҵала абарҭ ҳавагыланы адҵа ҳарҭеит, иахьынӡаҳалшо, насгьы ацхыраара ҳауртә еиԥш, абас Урыстәыла акультура министрра дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, ҳаргьы иахьатәи Урыстәыла аҭоурых амузеи ҳабжьара аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, абас ишҳацхраауа ала. Нестор Лакоба иҩны амузеи аартра азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ахра Миҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.